Woiyange ngohpu Deputy Anglan, HEB woiyange kangpulalan, jamshepu councillan, bumeinok me nyiyoma woiyange bumeinok shotjing, Langming jing me, jamshe jing ngoipu, ketan Langming kahtalan, tenyih hatüo taitem mo omlak jingne, EC-e taipu toman, Honorable MLA pa, inok noksa, iphei jemme, ongpu, town me, KU president woiyange, hüyange tenyih hatüo me mo-ok she, toman-e tenyih 2023 wangpeng me, moilan apoi toman apoi tan luti. 1968, 69 pangpa me, Nagaland me hüyange toman. Hatüo netanlan toman-e, hatüo yana netanlan jingne she hüke, hokkipu ngaiwante, Jesu yumeipu ngaiwante, hatüo toman-e wingpa te keppa jingne hatüo lingpu yan she, lak ngohnang, hatüo iye, hatüo keppa jingne iye. Hatüo yange, hüpoi kantu jingne, Langmei jingne, lam yemeipu hipak me, hüyange juheiwan yemeipu hipak me, netanlan toman hatüo yang kaiye toman lam eppu ngohnang, hatüo jingne lam ep ne tampha-o she, toman Langmei nang ta hatüo yang pha tamnang. Yeshepupa me, Tamke area mape committee chairman lam, constituency mape party president lam, ngawele emakiye. 47 constituency mong mepu. Yungnyu shinga hangshin mepu. Ying woipalan, party woipalan, party me toilingpalan. Ünyo apoi tan ngohpu, KU president. Ta, tao ngao, gosok no ngao, i ngao la. Üwangne teman te mongmeipu, Langmeng te mongmeipu ngao ja ngao na. Wangpeng ja phei nyaiye teman, pai je jingne tui tim ngohyangki hüyangpu i yonglak ngai. Hüyangpoi teman phei pai je manpu ne i opening shepu ngaolan. Teman te phapu jingne. Hüma üwangne Langmeng, shiphei jim me hing ngohpei. Hangne, wangpeng aoshin ne lintepu Langmeng ja ja, üpong tao, yetaope. Ütam me phao me, ütam me kah me, ütam me nok me she, ngohnang pe, üwangne Langmeng jim kei she wante. Langmeng a jimyangki, ipu jingne, area constituency, jimyang ting teman phei pai je, manpu issue ne ngohnang, hatüowa Langmeng shiphei jimpu te, minyongpu, hatüo pha tamnang. Üno teman, teilak jingne, hatüo ngaonang, teman-a society lili me, ni-a yenangpu kih-e, saha ngohnang, iwante. Mon me Mon kah me, la ale ya jing me. Langme kah me, class a ilak penu. Ai jin nu la tu me tole me, tole me nu. An khao ni le me, kap ku jama, malaria, kap yang ap. Ati ma, ate man khao tai jam, ali le ba ate man khao. Ate man khao, wi, kap na tu wai. Apa kap nai, na beli jamang kai. Meaning se sim ka. Ai, me sim kang, Langme wei, ping tau tau man tau. Kaya, ani pati na wan ma. Wang wang su, apong sa tap. Apoi lem kelim ane unity se. Politics ja. Langme apai le, general election la pe. 74 ma ka. Apai le lingam de bu. Alam ni ni la nama kai tung de bu. Ha gam de bu. Ang yang ko mo, yang la la tang la. Yang la an. Kai ba la si ka tik. Pi sang lo. Pi ko khaling de lama. Ma sang bai ke na. Lu ko yu ka. Ele. Apa kan ni yu, hai jam le. Aka mung mo ka le ko u ye la. Mung na mai hak le na, sang la. Ile hak le ka. Village Council Chairman, Amu, Party President, Wayada, 47 Assembly Constituency ma, Baiba, Party Worker Kam, Isi Baiba, Nyawan, KU President, Ajumba, Tusaima, Wayada, Jamiba, Lamen, Generation, Pasiba, Reverend Bama, Boya, Pastor Lam, Lam. Ayam Susan Lam, Yulam Kong, Kasim Kai, Ini Ba Hepa, Kaba, Amai Jangba, Ayam Ba, Amoy Ma Ka, Iya, 47 Assembly Constituency, Aboy, Tamba, Ayam Ba, Hepa Kamai, Apa Tamba, Iya Da. Thank you, Inga. Testimony Revival. Kayan saki ma, saki kulak sama, junang, jam aja ni kuje kena incomplete, kayan ma, berba ke ngak ni. Ayang yung mana lam dua ya, pega. Bungga, ayang yung mana masya, pamasawan yung macam ya, pamasawan na di, ngalan message, ako ni sama. Awang ma. Politics. Junang ka kataman junang. Kada yuk niya ko. Nang nga. Di pakakpay bu. Ya, mama mama ke. Mungka nang pan yo. Nang ke santi yang ko pai bu je. Ibai. Hak. Ibai nga. Kasang miyok tenang. Kada. Kap ade. Miyok ni bak tenang kada. Nangga. Nebukadnezar tu. Kang nyusu anangi. Kak ibai. Lambayang nga. Ke 2019 ke 20 ano. Kasang kasang ma. Bena boyang. Bena ba. Aka bani ya pai ba. Yellow color hak, white hak, mo ka da pai ba bena ba. Color pai ba. Ben color ni, hak o ni yang ni ya half half. Wal ke ben yang. Mo ka da pai ba. Kamba ya yellow hak, white hak. Tiga ben yang. Tutu black color. Ada tutu some color. Chaka. Ada kam. Nang subscribe ke ayu na dengan. Subscribe ke kibak ke. Muan be pura lang menghan ba support ku. Oi, subscribe ku di tu moi. Like ku di tu moi. Like sama beda lang menghan. Chalo, chalo, chalo. Super. Lang menghan ta sub ku di na si apa apa kan. Like ku di deh. Subscribe ku di baba da ilana. Subscribe ku di bo. Subscribe. Subscribe ku di bo.